kakha riok meser o tinta no mix khainai moso gura khaija obo hatin paitu mane oro chamis kaisa rirnai sotui no asuk gura khaiya panchogo khabang ni tahu buk tai okra sakra rongno jotono no ani channel lam sogo norongno jotono no khumka angkha khlai norok jotono kaham khum tong hinai norok wai haino haitai kaisa video tui phaipika hingke tinini topic ongkha organic process ke nogo biti snamoi bahike moi kuthungo spray khlainai hingke ang organic process ke biti snamman no norok wai share khlainai hinai tini video snamani hingke tini tinta ingredients toinai mix khlainai ang mane organic biti snamnai puilano ani yago tongo oka sotoi o sotoi o meser tongo hingke tai kaisa tongo moso oka riok tai kaisa tongo nimblai oka kakha o kakha riok meser o tinta no mix khlainai organic biti snamnai hingke phaidi khabang tabuk chong organic process ke biti snamnai hingke o biti snamman no norongno phunungnai hingke norok o video no chayakari paithak jora naidi ang bahike organic process ke biti snam hingke phaidi nailaisinai puilano o sotui no togoinai kisa gura khlaimananai hingke sotuio tongo phosphorus tongo calcium tongo iron tongo obo bade sotuio tongo antioxidant antiseptic curcumin o preparation tongmani bangwinai chini sago kwbangma bemar no kaso hingke cheo sotui chini sak bukur naithok khainani liver no kaham tonnani chubachuru tabuk sotui gura khlaipai nakha tabuk tui 1 liter runai nimblai tongo camphorol nimbusterol hingke tannin omhai preparation tongmon jare chini sago je bemar ong obono kasonani chubachuru hingke omo badeo nimblai chini bukur ni bemarok abo je bemar onglaga omno mane hamrang chubachuru aboni yago lokhe sotui 100 gram hai abo phului namani gura khaijak omno otoyo runai aboni yago lokhe moso gura khaija obo hatin paitu mane oro chamis kaisa rirnai 1 liter tuyo o moso tongo capsaicin antioxidant hingke acid tongo omoni bangoi o je preparation tongman bangoinai hingke chung salbrum moso chaman jare chini sago bemarok kasano bang chubachurui tongo hingke moso vitamin A tongo hingke mokol ni drishti shakti mokol nungnani chubachuru hingke chini hojom shakti barainani chubachuru khabangni tahu bukjong bahai color phaika naigena color phaibuka kormololo ke chani color hai ongsai phaika oro kakha meser riok o tinta mix khlainai biti snamani o biti spray khlaila ke yong khari tongnai mui kuthungo bo phaiya tongnai hingke mane uko yong no domon phainani chubachumano oboke organic process ke biti snamani tai feature naigena color bahai phaika nimblai ni ros dongkhorka nimblai ni ros ongkhor sogyako taisa kaham ke songna nangnai kaham ke songtingna nangnai jate sotui moso nimblai ni ros mix ongna tui 20 minute songmani yagulo tabuk kaham ke mongkha naigena ekdom hanai ka monka ros bu kaham ke nongkhorka ekdom sa color hai saksu ke kasa kongkha yang tagamno karina sinai tabu amno ke karina kana rosno tabuk sakni bake sakena nai ora abo janara tongo
bithi songpainai 3 ঘন্টা kasang ongnan manguinai ma tonnai omoni yagolo botolo dai o bithino mui kuthongo spray khlainai khapangni ta hubuk song tabuk organic process ke bithi snamui nakha fighting ke tabuk omno mui kuthongo spray khlaimani nailaisinai ge puila nomno bithi spray khlaina nang botol lo o spray khlaijanai na kaham ke lagainanai oke abai spray khlaima khapangni ta hubuk song ang tabuk koro abo pukri paro phaijak ogo tam himani copy kaijak hai chadrop tani ji chadrop copy kaimani koi bufang gerang tawo ang organic je bithi snamani omno sarnai haino chadrop mangta kabang kaiyanni mani hatini paina nangya jaita niji nogo chadrop kaimani khabangni ta hubuk song norong no organic process ke bithi snamoi phunumani norok bhai sajake ani video no like khaidi share khaidi comment khaidi tai channel ko talong dong ke subscribe khaidi jatono kaham krong tong di jatono no belai hambai kholomka jatono no